Пуҫаруллӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ ӗҫченсем республикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре тӑватӑ ҫул иртекен ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ. Унта мала тухнисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Культура, ӑслӑлӑх, вӗренӳ тата бизнес – шӑпах ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем хӑйсен пӗлӗвӗпе вӑй-хӑватне тӗрӗсленӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – патшалӑхӑн ертӳлӗх ӗҫне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтарасси. Кӑҫал пӗтӗмпе 180 ытла заявка ҫитнӗ. Ҫурма финала 63, финала вара 25 ҫын тухма пултарнӑ. Хутшӑнакансем валли усӑллӑ япала та нумай хатӗрленӗ. Ҫын умӗнче тухса калаҫма, ушкӑнра ӗҫлеме, хӑйне евӗрлӗ шутлама пӗлнине сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне хастарсен тӗрлӗ ыйтӑва татса памалла пулнӑ. Вӗсем ялсенче ҫамрӑксене сыхласа хӑварма пулӑшакан, туристсем килекен вырӑнсене лайӑхлатас, ҫулсене пӑхса тӑрас, ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахас тата ытти ыйту тавра проектсем шутласа тупса хӳтӗленӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсене Чӑваш Республикин Правительство пайташӗсем хак панӑ. Чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче финала тухнисемпе калаҫу ирттернӗ, уйрӑм ӗҫ парса тӗрӗсленӗ. Вӗсене пӗтӗмлетсе пилӗк ҫӗнтерӳҫӗне палӑртнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче вӑй хуракан Лилия Мурзаевашӑн ҫак конкурс пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Конкурсра питӗ нумай ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑм, питӗ нумай ҫӗнӗ япаласене пӗлтӗм, вӗрентӗм. Конкурс ҫӑмӑл та пулмарӗ, ытлашши йывӑр пулнӑ тесе те калама пултараймастӑп. Ӗҫре пӗлтерчӗҫ те интерес пулса кайрӗ. Хамран пулать-ши, пулмасть-ши тесе, мӗн пултараяп-ши тесе. Малалла ӗҫре валли та кирлӗ пулчӗҫ вӗрентнӗ япаласем, пурнӑҫ валли та кирлӗ пулчӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн финалисчӗсемпе ҫӗнтерӳҫисен Чӑваш Республикин ертӳлӗх кадрӗсен резервне кӗме май пулать.